مساء الخير على حضراتكم. عايزة بس أتشيك إن أنتوا سامعيني كويس وإن أنتوا شايفين الشير سكرين الباوربوينت اللي أنا فاتحاها معاكم. أنا فاتحة لكم المايكس فممكن تردوا عليا. سامعين يا دكتور كويس. تمام وشايفين يا الباوربوينت؟ أيوه شايفين. يا دكتور شايفين. طيب تمام. طيب إحنا المرّة اللي فاتت المفروض إن إحنا اتفقنا إن إحنا هيبقى هنعمل revision. إحنا عندنا 3 meetings in all. اتفقنا إن إحنا 2 meetings منهم هنعمل revision على الhelminthology، يعني الcourse بتاعنا كلّه except جزء البروتوزوا، وإن إحنا جزء البروتوزوا هنخلّيه إن شاء الله للmeeting اللي جاي. المرّة اللي فاتت كان الmeeting بتاعنا إن إحنا اتكلّمنا
شوية عن ال الmedical helminthology والتقسيمة بتاعتها وكل الكلام ده. واتكلمنا شوية، خدنا شوية examples من بعض الأسئلة اللي ممكن نتعامل بيها أو اللي ممكن تقابلنا. وزي ما اتفقنا قلنا إن شكل السؤال نفس السؤال ممكن ياخد more than one form. النهارده إن شاء الله هنبتدي نتكلم عن أو نكمل revision عن الmedical helminthology، وهنبتدي ناخد form جديدة من الأسئلة، وهاحاول وإحنا شغالين مع بعض إن إحنا يعني مش بس أحل السؤال، لكن أحاول أcompare ليه أو أراجع مع بعض الpoints اللي ممكن تكون related ليها. وفي الآخر طبعًا هاخلي حوالي نُص الوقت إن أنا أسمع الأسئلة بتاعتكم إن شاء الله. لو في حد مش فاهم أي حاجة ممكن في النُص يوقفني ويسألني، ما فيش مشكلة خالص، والأسئلة اللي مش موجودة في الslide في الآخر هاسمعها كلها واحدة واحدة. لمّا جينا نتكلم عن الmedical helminthology قسّمنا الcourse بتاعنا أو الparasites اللي إحنا درسناها، أراجع معاكم الtopics بسرعة ل phylum Nemathyhelminthes وphylum Platyhelminthes. وقُلنا إنه phylum Nemathyhelminthes أو اللي إحنا قُلنا عليه الnematodes. اتفقنا إن الphylum Nemathyhelminthes أو الnematodes دوّة بيتقسّم حسب الhabitat لdifferent groups، حسب الhabitat لdifferent groups. الgroup الأولاني اللي هو سميناه intestinal nematodes، سميناه intestinal nematodes، وقُلنا ده الmain habitat بتاعه هو الintestine، وقُلنا الintestine ديّة ممكن تشمل إن هي الsmall intestine أو الlarge intestine، ودوّة كان بيفرق من group من الparasites لother group. وقُلنا إن أنا وأنا باذاكر لازم أبقى عارفة كويس أوي هو أنهي part في الintestine، هل هو small intestine والّا هو large intestine والّا specific part منهم، لإن دوّة ممكن يكون ليه علاقة بالpathogenicity بتاعة الparasite بتاعتي وأنا باشتغل. طيب يبقى قُلنا أول حاجة في الphylum Nemathyhelminthes هي intestinal nematodes والmain habitat بتاعتها هي الintestine. خدنا الascaris lumbricoids، trichuras trichura، Entropius vermicularis، ومن الhookworm خدنا by name 2 examples اللي هُم الankylostoma duodenale والnecator americanus. لكن اتكلمنا بالتفصيل عن life cycle واحدة وهي الlife cycle بتاعة الankylostoma duodenale. بالنسبة للأسامي قُلنا دي by repetition، وقُلت حاجة وأكدت عليكم عليها المرّة إن أنا ممكن أوي، وده غالبًا اللي بيحصل في الامتحان، إنه أنا ما بيبقاش دكتور الصوت قطع. أيوه أنا كمان عندي ما فيش صوت. كده سامعيني يا دكاترة؟ كده الصوت واضح؟ يا دكتور أيوه. طيب تمام. هاستأذنكم بس يعني اللي ما عندوش سؤال يقفل المايك بس، اللي ما عندوش سؤال يقفل المايك. طيب كنا بنتكلم عن الclassification وقُلنا الintestinal nematodes دي إحنا عملنا لهم classification according to الhabitat
أول حاجة الintestinal nematodes اتفقنا إن إحنا عندنا فيها الأسكارس لامبريكويدز، Trichuris trichuria, Entropius vermicularis and Ankylostoma duodenale. اللي كنت باقوله إن أنا الاسم الparasite مش بييجي لي full name في الامتحان، يعني ممكن يكون abbreviated إزاي؟ يعني اسم الgenus بس بيتحط كfirst letter يعني الأسكارس lambricoides بتبقى A dot lambricoides. فعشان كده لازم أكون مذاكرة كويس أوي أسامي الparasites genus وspecies عشان لمّا تيجي لي بالشكل ده في الامتحان دكتور الصوت فصل تاني. دكتور قطع تاني. دكتور الصوت فاصل.
أيوه معايا كده؟ ما أنا مش عارفة الصوت قطع من أول فين. من أول سامعيني يا نهتم دكاترة؟ من الأول فين؟ أول إن إحنا لازم نكون مذاكرين الجينس والسبيشيز. اللي هي الnomenclature إن إحنا نعمل الgenus والspecies. أوكي. طيب هاحاول بس أرجع أعمل لكم share الscreen تاني. ثانية واحدة. طيب هاكمل على بال ما ترجع تshare screen تاني عشان ما نضيّعش الوقت. بعد كده قُلنا إن اتكلمنا عن الother nematodes، خدنا فيها tissue nematode، وقُلنا إن الtissue nematode دي خدنا فيها example اللي هو الTrichinella spiralis، وقُلنا الTrichinella spiralis دي كانت unique example لإن ده كان الexample الوحيد اللي عندنا في الnematode اللي أقدر أعمل له classification according to 2 different groups، يعني قدرت إن أنا أصنّفه as intestinal nematode وقدرت كمان إن أنا أصنّفه as a tissue nematode. ليه قدرت أصنّفه as intestinal and tissue nematode؟ لإن جزء منه من الlife cycle زي ما إحنا شُفنا بيحصل جوّه الintestine وجزء منه بيحصل جوّه الtissue لمّا بيحصل encystment في الmuscles بتاعة الhost سواء الman أو الpig زي ما شُفنا في الlife cycle. ده بالنسبة للجزء التاني اللي هو الtissue nematode. بعد كده ابتدينا نتكلم عن ال هي الscreen واضحة قدّامكم كده والّا محتاجة أعمل لها share تاني؟ لأ مش واضحة. طيب مش ظاهرة يا دكتور. حاضر حالا. عشان I'm sorry في مشكلة معانا أعتقد الإنترنت connection كويسة بس حالًا هاضبطها. بعد ما اتكلمنا عن الtissue nematodes اتكلمنا عن الlymphatic nematodes والlymphatic nematodes دي كان عندنا فيها هنا 2 example خدناهم by name اللي هي الWeigeriia bancrofti والBergia mallei، والWeigeriia والBergia mallei دول قلنا دول عبارة عن lymphatic nematodes. يعني إيه lymphatic nematodes؟ يعني بيinhabit الlymphatic tissue. وكان من أهم الحاجات اللي اتكلمنا عنها في الWeigeriia bancrofti قُلنا هي الelephantiasis أو الfilariasis، وقُلنا إنه الelephantiasis أو الfilariasis دي زي ما خدنا في الpathogenicity إن هي كان ليها different stages، وقُلنا كمان إن هي كان ليها different methods of treatment دي ركّزنا عليها كويس أوي. بعد كده دخلنا في آخر part من الnematodes اللي هو الcutaneous nematodes، وزي ما أنتم شُفتوا وإحنا بنحل الأسئلة المَرّة اللي فاتت إنه كان من أهم الحاجات أو الkeys اللي بتساعدني عشان أحل الأسئلة كويس أوي، هي كانت الhabitat. يعني قُلت لكم إن أول حاجة عشان آجي أحل السؤال بتاعي أبتدي أعمل reorientation أشوف أنا الparasite بتاعي اللي أنا باتكلم فيه دوّة تبع any group، هل هو nematodes والّا cystodes والّا trematodes، هل هو لو nematodes هو tissue والّا intestinal والّا lymphatic and so on. ليه باعمل كده؟ لإن زي ما قُلنا ده كان بيساعدني أو بيعتبر هو نُص الإجابة. فلمّا جينا نتكلم عن الcutaneous nematodes قُلنا إن كل دول عبارة عن بيinhabit الsubcutaneous tissue،
وقُلنا إن إحنا عندنا كذا example خدنا أنتم كده شايفين الscreen صح؟ يا دكتور. تمام. الonchocerca volvulus والvalva ودول كانت الlife cycle بتاعتهم قريبة جدًا، وكانت قريبة من الlife cycle بتاعة الويكيريريا بانكرافتي، لإن كل دول كانوا أنواع من الفيلاريا لو تفتكروا. وقُلنا إنه بيبقوا قريبين جدًا من بعض، مجرد إن أنا باغيّر الhabitat سواء هنا lymphatic tissue أو هنا subcutaneous، باغيّر الvector، باغيّر الperiodicity، الحاجات الitems القليلة اللي اتكلمنا عليها اللي بتتغيّر. بعد كده دخلنا في الdracaneculus medinensis، وقُلنا Dracunculus medinensis دي لو كان تفتكروا كانت من الحاجات characteristic ليها أوي، إن هي كنت باعتبرها waterborne disease. يعني إيه waterborne disease؟ إن هي من الحاجات اللي بتتنقل عن طريق الwater. ولو تفتكروا في المحاضرة قُلت لكم نبتدي نجمّع كل الparasites اللي ممكن تتنقل لنا عن طريق الwater. يعني مثلًا في النيماتوزا عندنا Dracunculus، في التريماتوزا خدنا مثلًا الشيستوسوما and so on. نبتدي نجمّع واحدة، واحدة الparasites اللي بتتنقل عن طريق الwater. بعد كده خدنا التوكسوكارا كاني and توكسوكارا كاتي والانكليستوما بارازينensis والانكليستوما كانينم، ودول اتفقنا إن أنا مش عايزة فيهم الlife cycle، أنا مجرد عايزة فيهم الfew information أو الfew data اللي اتكلمنا عنها، وأنا باقولها بس اللي هي أعرف مين اللي بيعمل cutaneous larva migraine، مين اللي بيعمل visceral larva migraine، الtreatment بتاعة كل واحدة فيهم والmode of infection. ده بالنسبة للphylum Nemathyhelminthes. بعد كده دخلنا في الphylum Platyhelminthes، خدنا 2 classes، خدنا class دكتور الصوت راح. دكتور الصوت قطع. اللي باسميها الpork tapeworm. واتكلمنا عن بعد كده عن الHaemonelaepis nana والHaemonelaepis diminuta، والdiminuta دي كانت خاصة بالrodents زي ما شُفنا. اتكلمنا عن الEchinococcus granulosus، ودوّة اتكلمنا بالتفصيل عن الhydatid disease أو الEchinococcosis. اتكلمنا عنه وإزاي هو transmitted عن طريق الinfected dogs، وإيه الmeasures أو الrules اللي هي should be applied إن أنا أعمل deworming للstray dogs وكل الكلام ده. وما ننساش إن إحنا اتكلمنا كمان عن الmethods of treatment وإزاي يعني حصل evolution أو development ليها، بدايةً من إن أنا باحقن الفورمالين للأبسكوليسايدل، واتكلمنا بعد كده عن ال الpuncture aspiration infusion and so on، وشرحنا اللي هو الpair technique ده بالتفصيل. وبعد كده اتكلمنا عن الaspergillus الaspergillus mansoni والaspergillus proliferum، ودي إحنا ما فرقناش ما بينهم وإحنا بنتكلم عن الlife cycle. كانت الlife cycle بتاعتهم واحدة. بس كانت مهمة جدًا بالنسبة لنا إن إحنا نعرف إن من أهم الحاجات اللي بتساعد على الtransmission of infection هي الuses of الpoultices of الraw animal of animals، إن هي كانت raw flesh أو الpoultices دي كانت act as a method of transmission of infection. دكتور نعم. هو الscreen واقف. طيب حاضر، أنا لسه ما دخلتش في الأسئلة هاعملها لكم، أنا بس كل ده باقول أسامي الparasite هاشغّلها لكم حاضر. أنا مش عارفة النهارده في إيه، حاضر. كده المفروض الscreen ظهرت عندكم، تمام؟ تمام يا دكاترة؟
ظهرت. تمام. تمام. بعد كده آخر حاجة اتكلمنا عن التراستريماتوز، دي آخر حاجة في الميديكال هيلمنثولوجي. اتكلمنا عن الشيستوسوما وقلنا إن الشيستوسوما بأنواعها هيماتوبيوم مانسوناي and japonicum they are blood flukes، وده اللي أكدت عليه في الميتنج اللي فات لما بتكلم على الهابيتات بتاع أي منهم. ما ينفعش أقول مثلا في الهيماتوبيوم إن هي it inhabits the urinary bladder. No, it's not right. It is the blood fluke. It inhabits the blood vessels of the urinary bladder and so on. خدنا الشيستوسوما هيماتوبيوم مانسوناي and japonicum، واتكلمنا عن بعض الليفر فلوكس، وخدنا الفاشولا هيباتيكا جايجانتيكا كلونوكس ساينانسز، واتكلمنا عن الهيتروفس والفاشولوبسس بوسكي. عشان ما نضيعش الوقت خلينا ندخل في الأسئلة اللي أنا محضرها لكم، وبعد كده نبتدي نشوف مع بعض لو في انتوا أسئلة عايزين تسألوا فيها أو حاجات انتوا مش فاهمينها. المرة اللي فاتت خدنا example اللي هو scientific term. خلينا النهاردة نشوف كده أسئلة ال true or false. Indicate whether the following statements are true or false. احنا عشان بنراجع هنقول كمان ال justification بتاعها. Obligate parasites cannot live independently from the host and are characterized by permanent residence. Obligate parasites cannot live independently from the host and are characterized by permanent residence. We can share. حد يعرف يقولها؟ دي سهلة أوي، دي من الانترودكشن. طيب أقول أنا عشان الوقت. طيب هنا كنا قلنا إن في أنواع كتيرة من البارازايت. عندنا الأوبليجيت بارازايت، كان في السلايد دي خدنا كذا definition. عرفنا إن إيه أوبليجيت بارازايت، يعني إيه temporary parasite، يعني إيه facultative parasite. Obligate قلنا من اسمه they are characterized by permanent residence، يعني إيه؟ then they all the time spend their life cycle during a host. They cannot live outside the host. Okay. طيب ليه؟ لأن هما الهوست هو بيعتبر المين source of food and shelter بالنسبة لهم. دول الobligate parasite. الtemporary parasite دول اللي can live part of their life cycle inside the host and part of life cycle outside the host. دول الtemporary. الfacultative parasites they have two options. They can live as a parasite inside the host or as a free living organism. فالجملة دي كده مظبوطة. إن obligate parasites cannot live independently from the host مظبوط، لأن هما كل life cycle بتاعتهم should be spent inside the host and they are characterized by permanent residence. وقلنا permanent residence يعني إقامة كاملة. إقامة كاملة يعني they cannot leave the host at all. أوكي، ده بالنسبة للobligate parasite. طيب نشوف السؤال اللي بعده. دكتور السلايد شو اختفى. حاضر. كده واضح؟ يا كده دكتور. واضح؟ تمام. تمام. تاني سؤال ده برضه في الانترودكشن. Immunization measures have not developed rapidly against various parasitic infections, mainly because parasitic infections are less dangerous compared to viral and bacterial infections. لو تفتكروا في جزء الانترودكشن قلنا ان احنا عشان نعمل combat البارازيتيك infection كان عندنا two routes. أول pathway أو أول route هو ال immunization measures، وتاني route هو ال chemotherapeutic agents اللي هي الدراجز اللي احنا قعدنا نتكلم عنها طول الكورس، ivermectin والهيترازان والدي سي والبراديكوانتال and so on. لما جينا نتكلم في جزء الاميونيزيشن قلنا الاميونيزation measures have not developed rapidly. حتى قلت لكم في المحاضرة لو جينا نقارنها بين الimmunization measures مثلا اللي بتتاخد في حالة ال for example مثلا البكتيريال infection أو الviral infection أو so on، هنلاقي حتى إن الimmunization schedules اللي بتنزل للأطفال ما بيبقاش فيه حاجات against البارازايتس أو حتى للكبار قليلة جدا. ده سببه إيه؟ السؤال هنا بيقول immunization measures have not developed rapidly against various parasitic infections. كانت هنا مظبوط. Mainly because parasitic infections are less dangerous compared to viral and bacterial infections.
نص السنتنس الأولاني هو اللي مظبوط، إنه فعلا مفيش rapid development immunization measures against parasitic infection. لكن الريزن هنا مش مظبوط. Not because the parasitic infections are less dangerous، لأن زي ما شفنا في حاجات في الباثوجينيستي بتاعت البارازيت اللي خدناها it is very fatal and may lead to death. فمش ده السبب. اوكي، يبقى أول جزء السؤال هو المظبوط، لكن باقي الجملة مش مظبوطة، فالجملة دي هتكون false. طيب إيه الصح بتاعها؟ إنه صحيح إن measures for immunization have now developed rapidly for the control of parasitic infection. بس كان السبب إنه the parasites are antigenically very complex, so it become difficult to assess the immunological response to the host. إن الانتيجينيك structure بتاع البارازايت ده كان very complex أكتر بكتير من الانتيجينيك structure بتاع البكتيريا والفيروسز، علشان كده ما كانش من السهل إن أنا predict the immunological response of the host to a different antigenic part أو different antigens اللي موجودة على البارازايت. الكلام ده خدناه في الانترودكشن، ولما تعمقنا في الكورس أكتر، اللي شاطر ومذاكر منكم هيفتكر لما قلنا في التريبانوسوما إن التريبانوسوما are characterized by continuous change في الانتيجينيك structure بتاعها، وده كان بيؤدي لمشكلة في الاميونيزيشن. طيب البارت الثاني muscle biopsy is recommended for the diagnosis of Wikiuria bankruptcy. Muscle biopsy is recommended for the diagnosis of Wikiuria bankruptcy. هي الويكيوريا شايفين هنا البارازايت ده اللي انا بقصده، اسم السؤال مكتوب ازاي؟ مكتوب الجينس capital letter dot abbreviated وبعدين اسم السبيشيز. لازم ابقى مذاكراه كويس قوي بالشكل ده وبالشكل ده. طيب اما اجي احل السؤال ده في الامتحان، ويكيوريا بانكرافتي، هي الويكيوريا بانكرافتي ديت اني تايب من البارازايت انا خدتها؟ دي عباره عن نيماتود. it is intestinal tissue cutaneous or lymphatic. it is a lymphatic nematode. طيب muscle biopsy لو انا بفكر يبقى المسل دي اكيد حاجه ليها علاقه بالتيشو، واكتولي احنا في الكورس بتاعنا ما خدناش كلمه muscle biopsy دي غير مع بارازايت واحد. فاكرين ايه هو؟ ترايكنيلا سبايراليس. ترايكنيلا سبايراليس هو البارازايت الوحيد تقريبا اللي اتذكر فيه كلمة الماسل بايوبسي. انا كنت بعمل بايوبسي للماسل، يعني كنت باخد بايوبسي علشان اشوف فيها الانسيستد لارفا، وزي ما شرحنا المرة اللي فاتت كان في حد سأل في الميتنج، عرفنا الانسيستد لارفا دي هي دي الانفكتيف والدايجنوستيك ستيج في نفس الوقت. لو هي النورمال باث واي انه حصل انفكشن للمان عن طريق ingestion of undercooked meat of the pig. So an encysted larva in the undercooked meat of the pig is the infective stage, when encysted larva in the muscle of the human أو the host هنا هي diagnostic stage. فأنا كنت بعمل diagnosis ازاي؟ نعمل muscle biopsy، باخد biopsy من الماسل بتاعت infected person واشوف lemon shaped encysted larva زي اللي شفتوها في العملي بتاعت Trichinella spiralis. في مشكلة لغاية هنا يا دكاترة؟ طيب الصوت واضح والسكرين واضحة مش كده؟ يا دكتور. تمام. السؤال اللي بعد كده the definitive host of Heterophis is man and fish eating animals. The definitive host of Heterophis is the man and the fish eating animals. الجملة دي true ولا false؟ الجملة دي true، ما فيهاش حاجة غلط. الهيتروفس الديفينيتيف هوست بتاعها كان هو المان والفيش ايتينج انيمالز. الهيتروفس دي كانت تبع ايه يا دكاترة في الحاجات اللي احنا خدناها؟ نرجع كده نعمل كلاسيفيكيشن ونفتكر الهيتروفس دي خدناها تبع ايه او جبنا سيرتها في ايه؟ نيماتود. برافو، كانت في التريماتودز. طيب حد يعرف يعني يقول لي اي هنت عنها؟ احنا قلنا الهيتروفس ديت كانت من اهم الحاجات اللي بتميزها ان دي كانت اكزامبل لانتستينال فلوك، دي كانت من التريماتودز، دي كانت اكزامبل لانتستينال فلوك. وقلنا ان الديفينيتيف هوست بتاعتها هي فعلا المان والحيوانات اللي بتتغذى على الفيش زي الكاتس والدوجز. اشمعنى الحيوانات اللي بتتغذى على الفيش؟ لان كان المود اوف انفكشن بتاعها هو الانجكشن of a raw or undercooked or undersalted fish
اللي بتحتوي على infective stage اللي هي insisted metacercaria. The mode of infection هو ingestion of raw or undercooked or undersalted fish containing the insisted metacercaria. فبالتالي definitive host كان يا إما المان يا إما fish eating animals زي cats and dogs. اوكي طيب السؤال اللي بعد كده one of the manifestations of cysticercosis is the subcutaneous tissue nodules under the skin. One of the manifestations of cysticercosis is the subcutaneous tissue nodules under the skin. هو ايه cysticercosis ده يا دكاترة؟ خدناه تبع ايه؟ تريماتوز ولا سيستوز ولا خدناه في أي حتة؟ You can answer. سيستوت. برافو في السيستوز ده كان تبع أني بارازايت؟ تينيا سجينات. تانية صوليوم. تينيا سابيناتا ولا تينيا سوليوم؟ سجيناتا. تينيا سوليوم. صوليوم. آخر سوليوم. كلام سوليوم. تبع التينيا سوليوم. برافو دي خدناها واحنا بنشتغل في التينيا، بس قلنا ناخد بالنا انه التينيايسيس كديزيز ده بينتج عن التو تايبس تينيا سجيناتا او التينيا سوليوم. لكن بعد ما شرحنا التينيايسيس اتكلمنا عن السيستيشيركوزيس وقلنا السيستيشيركوزيس it is an infection of humans and pig tissue with the larval stage only of the tinea solium. تمام كده يبقى التينيايسيس غير السيستيشيركوزيس. التينيايسيس ده مرض يشمل الاثنين infection by tinea saginata اللي هي البيف تيب worm and tinea solium pig tape worm. لكن السيستيشيركوزيس the only specific for the tinea solium. It is an اتقطع. سامعيني كده؟ معلش الصوت قطع. سامعيني؟ يا دكتور. تمام يبقى لما اتكلمنا عن التينيايسيس قلنا ديت انفكشن خاصة سواء بالانفكشن بتاعة التينيا ساجيناتا أو التينيا سوليوم. لكن السيستيشيركوزيس ديت عبارة عن انفكشن باللارفال ستيج اونلي بتاعة التينيا سوليوم. اوكي هعمل لكم بس شير سكرين تاني. اوكي فالسؤال هنا بيقول one of the manifestation of the cysticercosis is the subcutaneous tissue nodules under the skin. الإجابة هنا مظبوطة، الجملة دي صح. ليه؟ لأن احنا لما جينا نتكلم عن السيستيسيركوزيس قلنا
قلنا إن manifestations كتيرة خاصة بال cysticercosis كان من ضمنها subcutaneous tissue nodules under the skin، كان من ضمنها إنه ساعات كان بيحصل heart lesions which may lead to heart failure، وكان من ضمنها إن كان ساعات يحصل بتأفكت الeye كمان and may lead to blindness. اوكي، ده بالنسبة للcysticercosis. فبالتالي الجملة بتاعتنا اللي هو one of the manifestation of a cysticercosis is the subcutaneous tissue nodules under the skin. الستيتمنت دي مظبوطة، الستيتمنت دي صح. اوكي، طيب الكويشن اللي بعد كده acute arthritis joint effusion is one of the pathogenicity features associated with onchocerciasis. نقراها كده تاني بشويش. Acute arthritis with joint effusion is one of the pathogenicity features associated with onchocerciasis. Onchocerciasis ده which parasite؟ ردوا عليا لو سامعيني. Onchocerciasis دي infection caused by which parasite؟ سامعيني يا دكاترة؟ onchocerca volvus. Onchocerca volvulus دي كانت which category or which group of nematodes؟ cutaneous nematodes. subcutaneous nematodes. اوكي، طيب هل الاكيوت arthritis with joint effusion احنا عارفين onchocerciasis ديت اسم الديزيز او كان ليه سينونيم تاني اللي هو river blindness. طب هل الاكيوت arthritis with joint effusion دي كانت واحدة من the manifestations of a river blindness او onchocerciasis؟ نفتكر كده. No. الأكيوت arthritis with joint effusion دي كانت واحدة من الفيتشرز associated with الوالوا. الوالوا دي worm تانية أعتبرها other member of subcutaneous أو cutaneous nematodes اللي هي which inhabit the subcutaneous layer of the subcutaneous tissue، لكن هياش تبع الأونكوسيركا فالفيولس. يعني الفيتشر اللي احنا بنتكلم عنه ده is not characteristic for the pathogenicity اللي هي acute arthritis with joint effusion، ده not characteristic for the pathogenicity of onchocerca volvulus. هو ده one of the features of the pathogenicity of other member of cutaneous nematode which is الوالوا، فبالتالي ده characteristic للواياسيس. لو تاخدوا بالكم الواياسيس كان ليها حاجات كتيرة، كان من أهمها كلنا واحنا بنذاكر بنركز عليها الكاليبار swelling annoying effect and so on، لكن كان من ضمنها الأكيوت arthritis with joint effusion، لكن ده كان خاص بالوايسز مش الأونكوسيركايسيس. أوكي، في مشكلة لغاية هنا؟ طيب سؤال سهل. Orchitis is characteristic for the chronic obstructive phase of Bancroftian filariasis. ابتدي افكر في السؤال منين؟ هبتدي بالاوركايتس ولا obstructive phase ولا بانكرافتيان فيلارايسيس؟ تعود دايما وانت بتجاوب السؤال يا اما تبتدي من اسم البارازايت يا اما تبتدي من الديزيز اللي بيسببه البارازايت. انا عندي هنا فين؟ عندي اسم البارازايت ولا عندي اسم ديزيز؟ ردوا عليا، عندي هنا اسم البارازايت ولا اسم ديزيز في السؤال؟ disease. اسم الديزيز اللي هو البانكرافتيان فيلارايسيس. طيب الديزيز ده كان تبع اني بارازايت؟ ما لقيتش اسم البارازايت دايركت، لقيت اسم الديزيز، يبقى اول حاجه اشوف الديزيز ده هيوديني على اني بارازايت عشان ارجع للماب بتاعتي واشوف البارازايت ده كان تبع اني جروب. فالبانكرافتيان فيلارايسيس ده هنا اسم الديزيز، ده كان تبع اني بارازايت. ايه النيم اوف ذا بارازايت عندي؟ وكراريا. برافو، الويكيريريا بانكرافتي. الويكيريريا بانكرافتي دي كانت عباره عن ايه؟ نيماتود ولا سيستود ولا تريماتود؟ It was a lymphatic nematode. تمام كده؟ طيب الجملة دي صح ولا غلط؟ بانكرافتيان فيلارايسيس فعلا كان من ضمن الفيتشرز المهمة بتاعته هي الأوركايتس. طيب تالت حاجة أفكر فيها، أنا خلاص عملت لينك بين اسم الديزيز أو البارازايت وبين اللي هو one of the features of the pathogenicity اللي هي الأوركايتس. هل الأوركايتس دي كانت chronic obstructive phase؟ لو تفتكروا حتى وأنا بقولش الانترودكشن قلت لكم إن أنا لما جيت أشرح الإيفنتايتس قسمناها لفيزز. أوكي؟ في ديزيزز كتيرة في الباثوجينيستي بتاعتها كنت بشرحها بقسمها لفيزز.
الانيشال فيز ليها فيتشر مختلفة عن الفيز اللي بعد كده عن الفيز اللي بعد كده and so on. من ضمن الديزيزز اللي قسمناها لفيزز هو الويكيرايسيس او البانكروفتيان فيلارايسيس. اوكي، طيب البانكروفتيان فيلارايسيس ديت هل الكرونيك obstructive phase كانت بتتميز بالاوركايتس؟ is it true or right or false؟ is false، لأن الأوركايتس هي صحيح one of the feature of Bancroftian filariasis، بس دي كانت في الأكيوت phase مش الكرونيك phase. كانت one of the feature of the acute inflammatory phase not the chronic obstructive phase. أوكي، يبقى فهمنا هنا. يبقى عندي هنا أول حاجة لما أجي أحل أبص على طول على اسم البارازايت، ما لقيتش اسم البارازايت لقيت اسم الديزيز، يبقى على طول أترجمه في مخي لاسم البارازايت. أوكي، بعد كده ابتدي اعمل لينك ما بين اسم البارازايت او الديزيز اللي عندي وما بين المانيفستيشنز اللي عندي موجوده في الجمله. عندي هنا الاوركايتس، بيسالني هنا على الاوركايتس. الاوركايتس دي one of the features بتاعت ايه of the chronic obstructive phase ولا مش chronic obstructive phase؟ هي one of the feature of Bancroftian filariasis، بس لما اراجع في مخي الباثوجينيستي افتكر ان انا كنت مقسماها لستيجز، فدي feature من ال acute inflammatory phase and not the chronic obstructive phase. اوكي، طيب السؤال اللي بعده heavy infection with Ascaris lambrycoides can result in intestinal obstruction. Heavy infection with Ascaris lambrycoides can result in intestinal obstruction. Ascaris دي سهلة قوي ان انا افتكرها لان دي اول بارازايت احنا خدناها خالص عندنا. It was the first member of nematodes او بالتحديد في الintestinal nematodes. الجملة واضحة قوي، مجرد ما هعرف ان هي intestinal nematodes. احنا فعلا قلنا ان heavy infection with Ascaris lambrycoides which is one of the major members of intestinal nematodes. The heavy infection with large amount of worms can consequently result in intestinal obstruction. طيب الجملة اللي بعدها trichinosis can be diagnosed by the presence of eggs in stool. Trichinosis ديت الديزيز بتاع which parasite؟ Trichinosis. No مش ترايكورس، ما بقولش ترايكورايسيس. ترايكنوزس دي ترايكنيلا، انا مش عارفه سمعتك صح ولا غلط صوتي قاطع. ترايكنوزس دي ترايكنيلا سبايرالز، لكن ترايكورايسيس دي الترايكورس ترايكوريا. اوكي، ما نلخبطش بين الاثنين. ترايكنوزس دي الترايكنيلا سبايرالز. ترايكنيلا سبايرالز دي اللي احنا لسه متكلمين في سؤال قبل كده عنها لما اتكلمنا عن كان اهم حاجه الدياجنوزس بتاعتها الماسل بايوبسي، فاكرين؟ اللايف سايكل دي ما كانش فيها eggs أصلا. فلما يقول لي trichinosis can be diagnosed by the presence of the eggs in stool هقول له false، لأنه for the diagnosis of trichinosis or trichinella spiralis infection أنا كان عندي كذا طريقة. أول حاجة لو تفتكروا قلنا إن symptoms are very suggestive. فاكرين لما شرحت لكم وقلت لكم ال entrapment of the cyst in the muscle اللي هي في الانسيستمنت phase كانت بتعمل muscle stiffness وكانت بتعمل حاجات كتيرة طبعا بتوصل لغاية ما توصل للديليريوم والCNS affection والكلام ده كله. فكنت بقول لكم ان symptoms they are very suggestive. أنا صحيح in general I cannot rely on the symptoms for the diagnosis of parasitic infection لأن زي ما قلنا في introduction they are too diverse and non-specific، لكن قلنا إن في بعض البارازيتيك انفكشن بتكون السيمبتومز بتاعتها very characteristic وبتساعدني في الدياجنوزز، عشان كده بقول عليها they are suggestive. يعني ايه suggestive؟ يعني I can rely on these symptoms for the diagnosis. من ضمن الحاجات دي كانت الترايكنوزز او infection by trichinella spiralis. ما كنتش بعتمد على الايجز في الدياجنوزز لان مفيش ايجز اصلا في اللايف سايكل. انا for the diagnosis يا اما كنت بعتمد على symptoms which are suggestive او كنت بعمل serological methods زي الإلايزا أو كنت بعمل muscle biopsy اللي اتكلمنا عنها في سؤال عدى قبل كده عشان أشوف الانسيستد لارفا اللي موجودة في المصل. ده بالنسبة للdiagnosis of trichinella spiralis أو trichinosis. طيب السؤال اللي بعده ثاني في حد بيسأل؟ هو مش حضرتك في أول الميتنج قلتي إن هي intestinal وفي نفس الوقت tissue nematode؟ أوكي. طب الانتستينال بتبقى موجودة في صورة ايه يعني؟ هي مش كده ممكن تبقى في الستول عادي؟
لأ، أنا لمّا كنت باعملها diagnosis وهي في الmuscles. أنا قُلت عليها intestinal and tissue nematode لإنه part of the life cycle can be spent inside the intestine. الpart اللي بتحصل inside the intestine هي الpart اللي بيبتدي يحصل فيها ingestion للraw meat which is containing the encysted larva. واتفقنا إنه لمّا بيحصل ingestion للencysted larva الraw meat اللي فيها الencysted larva نتيجة الacidity والpH بتاعة والgastric enzymes بيحصل digestion للcyst دي، والlarva ديّة بتبتدي بعد ما تبتدي rise لlarge amount of trichinial هي الsmall larva بيبتدي تعمل على طول migration للdifferent muscles. وinside الmuscles دي بتبتدي يحصل reside inside the muscles ويبتدي يحصل لها encystment اللي هي الencystment phase وتبتدي تحوّط نفسها بالcyst. فالdiagnosis أنا ما أقدرش أعتمد فيه يا إما غير على الsymptoms يا إما غير على الELISA يا إما على الmuscle biopsy. لكن ما فيش eggs أصلًا للparasite دي شُفناها خالص لو تفتكري. تمام، أوكي؟ تمام. تمام. السؤال اللي بعد كده in the hydatid disease the hydatid cyst containing a highly allergic fluid if this cyst ruptures anaphylactic shock may occur. إيه الhydatid disease ده أصلًا؟ كان تبع إيه يا دكاترة؟ nematodes, cystodes, trematodes. sorry مش سامعة؟ هي حاجة granulosis. حاجة صح هي cystodes echinococcus granulosis. أوكي بس ده كويس إن إحنا عارفين هي في أنهي حتة. echinococcus granulosis قلنا إن الcyst ديّة بيبقى جواها a very highly allergic fluid. حتى لو تفتكروا في الpathogenicity لمّا شرحنا لمّا بيحصل rupture للcyst بيحصل release للhighly allergic fluid بيحصل له spread all over the body بيعمل anaphylactic shock which may be fatal. فبالتالي الجملة دي مضبوطة في الhydatid disease في الechinococcus الhydatid cyst دي once rupture بيحصل release للhighly allergic fluid اللي بيسبب anaphylactic shock. ده كده collection من الأسئلة اللي أنا جمعتها لكم النهارده. أحب دلوقتي أعرف لو أنتم عندكم أسئلة أي حاجة عايزين تسألوها في جزء الnematodes بالنسبة لموضوع جزء الhematology كله سواء nematodes أو cystodes أو الtrematodes. قبل بس ما تبتدوا تسألوا كان في حد بعت يسألني كذا حد عن الرسومات. الامتحان طبعًا بالنظام الجديد زي ما أنتم عارفين بعد كورونا بتبقى short answer questions فبالتالي مش هيبقى فيه يعني هو بيتصلح بالmachine فبالتالي مش هيبقى فيه لا أسئلة essay ولا هيبقى فيه حاجة drawing أوكي. فبالنسبة للdrawing والessay ده مش موجود معانا في الامتحان بتاعنا. أنا باتكلم عن النظري طبعًا. لو حد عنده أي سؤال if you have any questions in the hematology part. طيب دكتور بالنسبة للpractical اللي إحنا هنشتغل عليه بكرة برضه موضوع الdrawings ده هيبقى فيه والّا لأ؟ الpractical قصدِك؟ بالضبط. الpractical المفروض إنه يعني أنا مش عارفة المعيدين قايلين لكم إيه بس المفروض إن الpractical فيه drawing طول عمره فيه drawing لإن ده بيتصلح by hand فممكن ييجي لكم أي حاجة. ممكن يسألِك عن infective diagnostic stage ييجي لِك sheets يسألِك عن رسومات whatever وأنتم رسمتوا الرسومات دي في كتاب العملي مش كده؟ بالضبط بس أنا كنت طيب. باتأكد هل هو للpracticing بس على في الbook والّا هييجي في الامتحان يقول لي يعني إن أنا أرسم أو كده؟ لأ ممكن يطلب منِّك أي حاجة. أنا بس المشكلة إنه في النظري كان زمان بييجي بس دلوقتي عشان we have to use the machine فبالتالي no أنا هاتكلم English شوية عشان في foreigners دخلوا معانا. We have to use the machine for the final exam. So only short answer questions like MCQ, match, true and false or whatever, but no essay questions at all and no drawing in the final theoretical exam. But the practical exam is a different story because in the practical exam it will be marked by hand, not by machine. So anything you have dealt with in the practical work you can be asked for, including the spots, including the drawings with the labels, including all the information you have got regarding the full definition of the spot, to know the infective, it is infective or diagnostic or whatever. All the information you took in the lab, you are asked to study well for tomorrow for the practical exam. Okay, thank you so
You're welcome. Any other questions? We have 4 minutes left. Any other questions? The next time we are going, the next Saturday, I hope the internet connection is better. I'm sorry for this disturbance today. We are going to revise the protozoa. You are asked to revise and study this part very, very well. I'm going to go through the topics quickly, and I'm going to give you a few examples of the questions. And it will be our first time to revise this part. So I will be glad to hear about all your questions concerning this part, because this part is very important. This part is very important because it represents a different category of the parasites. We have talked about medical helminthology, and today, or the next time, sorry, we are going to revise medical protozoology, which is protozoa. To remind you, we have 2 lectures for protozoa divided into lecture 1 and lecture 2. We have 4 classes which were classified according to the methods of locomotion. Sorry? دكتور الصوت مش واضح، بيقطع ويعني مش لاحقين. طب هتكلم شوية. انتي سامعاني كده؟ تمام. اوكي، عشان بس معانا foreigners. حاضر. The next time we are going to revise the medical protozoology. The protozoa, we have 2 lectures in protozoa, lecture 7 and lecture 8. We classified the protozoa into 4 categories or 4 classes according to the methods of locomotion as we studied in the lectures. So you are asked to revise them very, very well, because the next time I will go through them rapidly. Then I will give you few examples of the questions about this part, maybe in the form of scientific term, I think. And after that, I will hear all your questions regarding this part, or even if you are during studying, you have any new questions in the part of helminthology, I will answer it, because as you know, the next time will be the last meeting. But of course, as you know, if you have any questions at any time, you can send it to me on the Teams, and as your colleagues can say to you, I respond to them as quickly as I can. And of course, you can see me in the lab on Sunday and Monday, but especially on Sunday, I am with you a whole day from 8 a.m. to 3 p.m. If you do not understand anything, or you want a repetition of any part, or you want to ask about anything, I will be in my office the whole day on Sunday and maybe on Monday, of course. Any other questions? Okay, thank Doctor? you. Fadl. Hello, doctor. I hear you. Yes, please. In the beginning of the discussion, you explained the difference between temporary parasites and facultative parasites, and it was not clear for me. So please, could you just repeat it again? Okay, temporary parasite, they are the parasite which during their life cycle have a part of their life cycle which can spend in the host, and part of life cycle which can spend outside the host. This is about the temporary parasite. If you can remember that when we talked about it in the definition, in the introduction, we defined it as follows. We said that the temporary parasite, they are the parasites which visit the host from time to time. That's to say, only part of the life cycle they live it as a parasite, but the other part of the life cycle they live it as a free living organism. Yeah, in other words, you can imagine that if the life cycle is divided to more than one part, in one part of the life cycle, I mean during certain stages of their life cycle, they can live as a free living organism. But in another part of their life cycle, they have to use a host. They have to live as a parasite. That's why we say it's a temporary parasite. Temporary because they are not permanent. This is to differentiate them from the obligate parasites, which are characterized by the permanent residence in the host. Okay? This is for the temporary parasite. But facultative parasites, when we define facultative parasites, we can say they can live
free far from the host or as a parasite. That's to say that they have both options. They can act in both styles. They can act as a free living organism and complete their life cycle without depending on a host, and at the same time they can live as a parasite where they can utilize a certain host and use it as a host and the shelter and the source of food. Facultative parasites means they have both options. They can live in both ways, either far free from the host or as a parasite. This is the difference between the temporary and the facultative. The temporary part of this life cycle feel free, live free, but in the another part they need a host to depend on. But for facultative parasites, during their whole life, they have both options. They can live far free from the host, independent on any host, or they can live as a parasite depending on a specific host for getting their shelter and food. Okay, this is the difference between temporary and facultative parasite. I hope it's clear now. I can clarify it more if you want. It's clear now. Thank you so much. You are welcome. Any other questions؟ في حد تاني عنده أي سؤال يا جماعة؟ Okay, good luck. ربنا معاكم. لو في أي حاجة طبعا you can contact me anytime and we will meet together next Saturday. Thank you.